Hello, welcome to N.E.S.T Bedtime Stories. Come and listen. Are you comfy? Okay, let's begin. The Snail and the Whale by Julia Donaldson and Axel Scheffler. This is the tale of a tiny snail and a great big grey-blue humpback whale. This is a rock as black as soot, and this is a snail with an itchy foot. The sea snail slithered all over the rock and gazed at the sea and the ships in the dock. And as she gazed, she sniffed and sighed. The sea is deep and the world is wide. How I long to sail, said the tiny snail. These are the other snails in the flock, who all stuck tight to the smooth black rock, and said to the snail with the itchy foot, "Be quiet, don't wriggle, sit still, stay put." But the tiny sea snail sighed and sniffed, then cried, "I've got it, I'll hitch a lift." This is the trail of the tiny snail, a silvery trail that looped and curled and said, "Lift wanted around the world." This is the whale who came one night when the tide was high and the stars were bright. A humpback whale, immensely long, who sang to the snail a wonderful song of shimmering ice and coral caves and shooting stars and enormous waves. And this is the tail of the humpback whale. He held it out of the starlit sea and said to the snail, "Come sail with me." This is the sea, so wild and free, that carried the whale and the snail on his tail to towering icebergs and far-off lands, with fiery mountains and golden sands. These are the waves that arched and crashed, that foamed and frolicked and sprayed and splashed, the tiny snail on the tail of the whale. These are the caves beneath the waves, where stripy white fish with feathery fins and sharks with hideous toothy grins swam round the whale and the snail on his tail. This is the sky, so vast and high, sometimes sunny and blue and warm, sometimes filled with a thunderstorm, with zigzag lightning flashing and frightening the tiny snail on the tail of the whale. And she gazed at the sky, the sea, the sand, the waves and the caves and the golden sand. She gazed and gazed, amazed by it all, and she said to the whale, "I feel so small." But then came the day the whale lost his way. These are the speedboats running a race, zigging and zooming all over the place, upsetting the whale with her ear-splitting roar, making him swim too close to the shore. This is the tide slipping away, and this is the whale lying beached in a bay. "Quick, off the sand, back to sea," cried the snail. "I can't move on land, I'm too big," moaned the whale. The snail felt helpless and terribly small. Then, "I've got it," she cried, and started to crawl. "I must not fail," said the tiny snail. This is the bell on the school in the bay, ringing the children in from their play.
This is the teacher holding her chalk, telling the class, sit straight, don't talk. This is the board as black as soot, and this is the snail with the itchy foot. A snail, a snail! The teacher turns pale. Look, say the children, it's leaving a trail. This is the trail of the tiny snail, a silvery trail saying, save the whale. These are the children running from school, fetching the firemen, digging a pool, squirting and spraying to keep the whale cool. This is the tide coming into the bay, and these are the villagers shouting, hooray! As the whale and the snail travel safely away. Back to the dock and the flock on the rock, who said, how time's flown, and haven't you grown? And the whale and the snail told their wonderful tale of shimmering ice and coral caves and shooting stars and enormous waves, and of how the snail, so small and frail, with her looping, curling, silvery trail, saved the life of the humpback whale. Then the humpback whale held out his tail, and on crawled snail after snail after snail. And they sang to the sea as they all set sail on the tail of the grey-blue humpback whale. الحلزون والحوت للكاتبان جوليا دونالدسون وأكسل شيفلر. سأحكي لكم قصة عن الحلزون الصغير والحوت الأزرق الأحدب الكبير. هذه صخرة سوداء كالفحم وعليها حلزون تحكه قدمه. دار الحلزون حول الصخرة ونظر إلى السفن في الميناء. تنهد الحلزون قائلا: البحر عميق والكون واسع، كم أود أن أبحر. هذه الحلزونات الأخرى، وكلهم ملتصقون بالصخرة السوداء. جميعهم قالوا للحلزون الصغير: اهدأ، لا تتحرك، ابق ساكنا. ولكن الحلزون الصغير تنهد. ثم صاح: لدي فكرة، سأحتاج إلى المساعدة. ها هو أثر الحلزون الصغير، إنه فضي وملولو وملتف، ويحمل رسالة: أحتاج المساعدة، أريد الذهاب حول العالم. هذا هو الحوت الذي جاء في أحد الليالي عندما كان البحر ممتدا وكانت النجوم لامعة. إنه حوت أحدب طويل طويل، وغنى للحلزون أغنية رائعة عن جليد براق وكهوف المرجان وشهب في السماء وأمواج هائلة. وهذا هو ذيل الحوت الأحدب، رفعه إلى الأعلى وقال للحلزون الصغير: تعال وأبحر معي. وهذا هو البحر العاصف الحر، يحمل الحوت الكبير والحلزون الصغير الذي على ذيله نحو الجبال الجليدية العملاقة وإلى أماكن بعيدة. فيها براكين تغلي ورمال ذهبية. هذه هي الأمواج التي تدور وتتحطم، إنها ترغو وترقص وترش، والحلزون الصغير على ذيل الحوت الكبير. هذه هي الكهوف تحت الأمواج، حيث يوجد أسماك مخططة لديها زعانف كالريش، وأسماك قرش بابتسامات مخيفة مليئة بالأسنان، وكلهم يسبحون حول الحوت الكبير وعلى ذيله الحلزون الصغير.
هذه هي السماء، كبيرة وعالية، تكون مشمسة زرقاء أحيانا، وأحيانا تكون مرعدة مليئة بالبرق المتعرج الخاطف المخيف. وهناك الحلزون الصغير على ذيل الحوت الكبير. نظر الحلزون إلى السماء والبحر واليابسة والأمواج والكهوف والرمال الذهبية، ونظر وظل ينظر بإعجاب، وقال للحوت: أشعر بأني صغير جدا. جاء يوم ضاع فيه الحوت الكبير. هذه صوارق سريعة تتسابق، وكانت في جميع الأرجاء، فأزعجت الحوت الكبير بصوتها العالي، ودفعت بالحوت الكبير ليقترب من الشاطئ. وهذا هو الحوت عالق في الخليج. صاح الحلزون: أسرع، اترك الرمال وعد إلى البحر. لا أستطيع التحرك على اليابسة، فأنا كبير جدا، تنهد الحوت. أحس الحلزون بأنه صغير جدا وعاجز عن المساعدة، ولكنه صاح فجأة: لدي فكرة! وبدأ يمشي. ليس هنالك مجال للفشل، قال الحلزون. هذا هو جرس المدرسة القريبة، يرن معلنا انتهاء وقت اللعب. وهذه هي المعلمة، تحمل الطباشير وتقول للطلاب: اجلسوا جيدا ولا تتحدثوا. وهذا هو اللوح الأسود كالفحم، وذلك الحلزون الصغير. حلزون، حلزون، انظروا، إنه يترك أثرا. هذا هو أثر الحلزون الصغير، فضي ويحمل رسالة: أنقذوا الحوت. هؤلاء هم الأطفال يركضون من المدرسة ويحضرون رجال الإطفاء ليحفروا حفرة ويرشوا على الحوت الماء ليبقى باردا. وهذا هو المد يأتي إلى الخليج، وهؤلاء هم أهل القرية يهتفون: هوري! والحوت الكبير والحلزون الصغير يغادرون بسلامة. وعندما عادوا إلى الميناء، جاءت الحلزونات الأخرى كلها: لقد مر الوقت بسرعة. كم كبرت أيها الحلزون الصغير؟ قال الحلزون. وحكى الحلزون الصغير والحوت الكبير عن مغامرتهما سويا، عن الجليد البراق وكهوف المرجان، وعن شهب في السماء وأمواج هائلة، وعن كيف أنقذ الحلزون الصغير حياة الحوت الكبير بأثره الفضي الملولو. أما الحوت الأحدب فرفع ذيله إلى الأعلى وصعد عليه جميع الحلزونات واحدا تلو الآخر، وبدأوا يغنون وهم يبحرون على ذيل الحوت الأزرق الأحدب الكبير. Thanks for listening. See you next time, Nesties. Good night.